Hola a todos, bienvenidos a la cocina de yo misma y mis cosas. Para los que no me conocéis, me llamo Mar. Hoy voy a preparar unas ricas patatas con parmesano. Voy a utilizar patatas pequeñas, patatas baby. 1 kilo aproximadamente. Una cucharada de vinagre y una cucharada de sal a ras para cocer las patatas. Unos 100 gramos de queso parmesano, pero la cantidad os la dejo al gusto. Aceite de oliva, un poco de sal, unas hierbas provenzales, yo voy a poner esta, pero podéis poner la que más os guste, y una cuchara de postre de ajo molido en polvo. Cuando rompa el hervor vamos a bajar a un fuego medio y vamos a contabilizar unos 10 a 15 minutos cuando las patatas estén tiernas. Una vez que rompe el hervor añadimos la cucharada de vinagre, que nos va a ayudar a que la patata se quede entera, y la sal, y ahí vamos a cocer. Una vez que ya están las patatas tiernas, que pinchamos y resbalan bien en el agua, las retiramos del agua y las cortamos justo por la mitad. El horno lo vamos a poner a precalentar a 200 grados. Vamos a añadir la sal, vamos a añadir el ajo molido, añadimos las hierbas provenzales o la hierba que más os guste, y voy a añadir unas 3-4 cucharadas de aceite de oliva, y añado también queso parmesano. En la bandeja de horno voy a colocar un papel de hornear. Voy a cubrirlo con queso parmesano. Y ahora voy a ir colocando las patatas. Y la mezcla que le hemos echado a las patatas, le voy a añadir una cucharadita más de aceite y voy a pintar por encima. Y llevamos al horno. Vamos a hornear a 200 grados con calor arriba y abajo, aproximadamente entre los 15 a 20 minutos, hasta que veamos que las patatas están en su punto. Yo las he tenido en el horno 20 minutos y ya se han enfriado un poco y ya las voy a poner en los platos. Mira. Y así han quedado estas riquísimas patatas. La acompañáis con la salsa que más os guste o simplemente solas, están deliciosas. Quedan unas patatas que ya os digo que van a ser el centro de atención. ¡Qué buenas están! De verdad que os las recomiendo mucho que la probéis, porque ya veréis que vamos, se van a acabar en un momentito. Bueno, espero que os haya gustado la receta y me dejéis ese like o te suscribas a mi canal, que yo estaré encantada de que así lo haga. Bueno, me despido, pero antes os mando millones y millones de besos y te doy las gracias por venir a verme una vez más. Nos vemos en la próxima. ¡Chao!